Kala tati nechoka kumudzi kumalawi obwande mukulya achimwene muli bwanji kodi tsiku la lero ifero abere anu kuno kwanu ku Nyasaland ayi ndithu moyo tikusuntha basi masiku pang'ono ndi pang'ono akutha ndithu kuno kwanu kusizinthera zinthu zake zikuyendabe ndithu pang'ono zina zikakanika timavomerezanso kuti izi zatilaka basi nanga titani pena pake kumachita makani kulephera kuvomereza kuti zina zake zalakwika umapangitsa anthu ena ake kufika pofunafuna dziphe kuti basi kuli bwino ankosiyana nazo za mdziko lapasi ukanika kuvomereza akuti apa maluzi aning'amba nthiti ngati mbulu ukanika kuvomereza kuti ndinkafunisisa nditapanga izi koma nyengo sikundilola kenaka munthu chifukwa chokana kuvomereza ndiye kumangonda thupi kumangotha lokha matenda ammalingaliro kuyamba pomwepo gwero lake kusafuna kuvomereza kuti zandivuta komabe ndili ndi moyo ndipo ndikhoza tsiku lina kudzadzukanso kwanu kuno kwachafera nthengo ukuchitika zinthu zambiri amwene muliri uja wakuolera ndiye ayi ndithu wafika posauzana ngati mmene ndakambira muja achimwene watisautsa kuopsa amwene kufika pomamwalira anthu oposa 1000 chifukwa cha muliri ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri nkhani yoliritsa makamaka anthu mamwalira pamene nthawi yoti anthu akanatha kulandira katemera lotetezedwa inalipo ndi nkhani inanso osakhala bwino ndisaname nkhani ya muliri wakolera ili mkamwa ndangokumbukira zimene onyasi wachitanso ulendo uno kunena tomuona mtima onyasi pena pake zochitika zake zomakhala zopseza mtima ndisanameyi ngati ukumbukira bwino lomwe achimwene paja onyasi mbuyo monso nthawi ya muliri wa korona ankayenda khomo ndi khomo kumankanafalitsa nkhani zabodza musalole kuti akubayeni katemera wa korona anthu akabayidwa katemera ameneyu makutu akumatuluka mfunoyi kulendewera komanso akabayidwa katemera ameneyu wa korona ndiye kuti basi sadzaberekanso komanso afa pasanapite zaka ziwiri kunena mona mtima nthawi imeneja onyasi ankandirapola amoto kwa basi kufikira kuti ndakakumana naye ulendo wina ndakadachita kulola gulumwa kumugenda nalo kwina kuniuza zira kuti onyasi ndiwe munthu wachabe kwa basi munthu wofuna anthu ambiri apululuke ndi ludzu mwendo uli m'madzi pano ife amene dabayitsa katemera wa korona ndife pano makutu athu sadasololekebe ngati mmene onyasi ankafalitsira mfuno zathu sizidadalikebe ngati mmene ankakambira onyasi tunena pano mwanje wa dauni malaya athina mapasa ali m'manja abereka bwinobwinonso osati zija ankakhula onyasi zija kuti simudzathatu kuberekansoyi onyasi munthu wachabe kwambiri ndikudziwa mwina mwake mukudzifunsa kuti kodi obwande lero nkhani ya onyasi yabweranso bwanji eri onyasi ndi anzake ena basi tikututana miyala yawo m'manja akuti ukagenda ku chipatala ukaswa zonse kumeneko akuti chipatala akumapha anthu kunamizira kuti ndi kolera ine ndamva zimene zinapsya naso mtima kwa basi nakale akandidakampeza onyasi ndiye kuti ndikadamugwira pakhosi kumumenya abwande tingapo mmene amwene muliri wakolera wavutiramo ndi chibwanatu chachikulu koma kuti anthu adzipitirizabe kufalitsa mauthenga abodza amene akhoza kupangitsa anthu ena ake kuti asakapeze thandizo la chipatala achimwene kolera amapha m'maola awiri okha siwachibwanayi sosowera naye koma ndithu ena ake ochuluka nzeru mpakana komakatenga ndithu odwala kuti ife odwalayi tikumutenga basi tupita naye ku nyumba zina zikaoneka komweko ku nyumbako kuli bwino tizikakhala naye ku nyumba basi koma zoona maganizo awo onyasi ombwambwana kwa basi akufuna kuti amene wadzitipha chipatalawa aonyasi ino zona lero ndilero ana athu omwe amene adaphunzitsa tokha sukulu ya zachipatala angangodzuka basi kuti tiyeni nawo abwande wati akung'onthe tiwaphe abale athu aja
kuti chimene chingawakondoletse ana athu omwe kuti akulira nyumba zathu zomwe kuti adzitipha ndi chiyani? Imfa yathu ingawapindulire chani ana athu omwe amene akula tikuwaona? Komanso izi zomati zinthu zikasokonekera ndiye kukagenda kwasa zinthu pena pake mpakana kuwotcha kumene timenera kuganiza kawiri katatu tisanachite. Nanga taonani, Onias ndi anzake atsogolera mudzi wonse kuwotcha chipatala choti chimawathandizanso yomwe. Pano kudwala anthu lidzipa komanso wakolowera nalo chipatala anatentha. Pali cha nzeru pamenepa? Tikanasintha kwa maganizidwe zinazi zomakhala zokiritsa manyazi kuti kodi ino ndiye tikufuna chiyani? Galimoto ya mapolisa kubwera kudzakhazikitsa bata nayoni kuitenthanso moto angadzambe kuzolowera. Mapeto ake chitetezo chikasokonekera kumasowa nazo kolowera nkhani zathu tidawononga tokha ofesi ya mapolisa. Kaya zawo zimenezo mwabe chinthu chimodzi chimene ndachiona chimwene muzonsezi ndi choti anthu ambiri kuno kwathu kwachafera nthengo alibe zochita zenizeni zogwirika chimwene. N'chifukwa chake akumapezeka kupanga zinthu zimene akupangazi. Tili ndi anthu ambiri amene akangomva kuti kwino kake kuchitika zipolowe akangopezerapo mwayi kuti mwina mwake akhoza kukapeza china chake chochita chifukwa alibe chochitacho. Zomangodandaulitsa kuti mwina mwake malonjezano aja antchito 1 miliyoni aja akumananso ndi nkhani za ndale ndipo tsopano chidwi chija chachokanso pamene paja chapita tsopano m'masankho a mchaka cha 2025. Koma ganizo lopanga ntchito 1 miliyoni kwathu kuno linali ganizo labwino kopsa ndithu. Izi zikumachitika panozi bwezi tachepa amwene anthu akumatha kudzuka mmamawa ndithu tsiku lonse kumakonera chithalakitala chokoza msewu gulu lonse wakhala maso yo pomwepo kumaonera chikugudubuza miyala kumatenga apa kuponya penapa. Kodi gulu ngati limeneli kungomva kuti ukutuku anthu akufuna kugenda chipatala mwati silipita? Njira zopangira ntchito 1 miliyoni zilipo zochuluka kwa basa chimwene. Mnyamata uja wachamba uja wakhala akumaonetsera poyera kuti ndi zotheka anthu kuwaphunzitsa nomadzimira paokha kumapanga jeula kaya kupanga tomato ophinyaphinya nkumamuyika m'botolo, ndi zotheka kupanga sopo ochapira kaya osambira patokha, nzotheka kufinya mafuta ophikira kuchokera ku mipenda dzuwa imene timalimayi nkumangoyisiya kuti idzipenda dzuwa kumaso nayo kolowera. Mafuta ansatso omwewa simene amayendera malonda ayi. Nzotheka kuwapatsa anthu upangiri ndi kumawayenga mochuluka. Koma papani wawa kunoko chinthu chimene chavuta kwambiri ndi ndale basi. Aliyense akumapanga za mu chaka cha 2025. Maoro onse aja tawafotsera zoti magogo athu okalamba aja adzilandira kanga chepe ngati medalo njazilira muja. Ayi ndithu iwe iwalana mwene anthu sakupanganso za manifesito. Anthu tsopano ndale ndi zimene zamanga nthenje. Lero anthu opanda chochita chenicheni chooneka achuluka kwambiri. Mwanji wawo Onias ndi ochuluka ndi amene akunka nayenda kumanena kuti ayi zakatemera kolera musalandire amene wakufuna atiphe komanso ndi za Stanik. Onias ino mwakulira akatemera omwewo kuyambira muli ana. Kodi kukuphaniko adaleka kukuphani muli anamo bwanji? Akakuphenero Onias ino ayi kolera wake itu achita kumulenga. Ino kolera nayamba lero ndi chani chakolera chimene sitikuchidziwa. Ndi chifukwa tundikumakwiya naye Onias chimwene kulakalaka ntamupeza ndimupatsa chimbama mwana oyipa moyo ameneyo ngati anyamata hazinolo ya umphawi. Ndatukwana ngati ine ayitu ndipo ndiyenda vala kankuna kopangidwa na anyamata akwathu konkuno Stepilite handmade shoes kumachinjiri muzinda wa Blantyre. Ndi amene andipatsa kankuna akuti obwantasa mmakwanira inuyo kankuna naka moyo sikoma umeneyu. Life m'bale wanga, life ni nchoncho. Long live obwande. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande. Amafuta kunyasalande sunga mvetse.